Babacı dizlerim acıdı ya. Bir şey de ölçülmeyen adam ölçür. Bir gün olur sen de beni ararsın. Ah kenara çok. Kabul etmem ben bu dertten ölürsem. Nagul gelin. Onu yerim biz yerim. Yani deneme gidersem bir sanda şeye götürürüm dönem arasına. Cıbırı ben götüreyim hepsini. Niye? Yemek yapmayayım. Öyle canım. Götür. Ne yapayım? Ah kenara çok. Kendimiz de yeriz. Al düşürürsen götür. Götürürsen biz yapıyoruz gülüm biz yapıyoruz. Ben seviyorum kuru fasulyeyi. Bende de var. Ben seviyorum kuru fasulyeyi. Hayır götüreceğim. Al götür. Ya. Ben de ne çekiyorum? Ben seveyim. Gidersen bir sağım götürürüm. Asiye Ben götürürüm. çok mu var? Kübra şımarma. Yolda da koluma giriyorlar. Ben kendimi Ana. götürmeyeyim. Bana asılıyorlar. Saat kaçta gitti Caver Elmalı? Sabah gitmişti. 8 şeydi. Ne yapacağım? Yok kaçta gitti diyeyim daha. Niye şeyde dövmem alıyoruz bu yandan? Yok. Caver'in bayramı seyranı. Ne yapsın Nargül ne yapsın? Evin yanları kurumuş ha hoş zamanı geliyor. Anne itiyor Adam ne yapsın baloncu? Allah Allah. Hani ya bayram vardı hani kimseyi görebileyim mi? Millet birbirinden kaçıyor abi hastalıktan. Bu virüs atlarsak hayırlısıyla. Adam ne yapsın? Bilmem kaç kişi ölüyor günde. Hiç sorma ya Ben hiç sorma. 1000 kişi şaka. Ha doktora gidemeyim kollarıma bir şey oluyor melek. Kaç gündür Ben kısıtlama bu var. kollarım böyle giderse ben kendişimi de göremeyecek hale